Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú hálot loiyóre aiccí, 25e August loiyóre. Añárálla ibá dhoóñr ekkán monot goríyoré raké dé, kena uddár goré dé endilla ekkán din. Aziya añára zedún niki kuna kuna dec bidecór mazé, Bangladecór mazé muhájer ókkol boinní, kiyólla boinní dé? Arkanor zobinor mazé añárar uore ki hálot soillé dé, ar ki hálot solédde, yíanor yadgiri aziya 25e August. Toi age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya, hár ekzonor. Zetará niki aziya 25 Augustor mazé házir ói faijjí Borkuailla, ar zetará niki házir ói no fari hame hozzo zamilar mazé, hamor mocgulor mazé tái giyé goi, iín añára fura kuailla. Zedún thiañ táibo tók goi, zedún foicá hóros goríyum goríyum goi. Aziya añárar maa boinaindor yadgiri, añárar murubbi ókkolor yadgiri, añárar decór yadgiri aziya gorón sa. Kiyólla? Añárar zibá niki murubbi ókkol asé, murubbi ókkole icára diyé dé tolla. Añárattu monot nái buli thári, añárar murubbi ókkolor dua icára diyé aziya 25 August diyan. Cúkuriya mor báiyain, aziya añára saiyúm. Aziya añára saiyúm Bangladecór muhájer kemot, Bangladecór hókumotor ehón bortomane zibá niki hókumot aiccé, yai íbar onumoti loiyóre Bangladecór mazé añárar maa boinainde, murubbi ókkole, añár koume hondilla gorí, hondilla cúndor goríyoré jenosaidor abas tuillé dé, ar 25 Augustor abas tuillé dé. Añára fottí ekzone saiyúm, mon diyoré saiyúm, ar fottí ekzone aindat mazé 25e August, 9e October, 3 June, iín añára yadgiri rakíbolla añára fottí ekzone ehsas goríyum. Deri nogorí agottú fúni sai. Cúkuriya báiyain, onará toó saái faijjó, añár viewer ókkole. Tóile aññí yó saiyí, aññí eddúr cámil óiyi diri. Toó onorá yó añár fúañti cámil óiyo. Allah kobul gorí louk. Aziya soó, oinno oinno decór mazé zendilla niki maiyafuain mujahéd boniyóre decólla ham goríbolla rastat lami giyé goi. Ehón añárár koumor maa boinaindóttun fítta fáçi giyói, añárár maa boinain ó odode endilla gorí, endilla jum jum zorot, endilla zoror mazé rastat lami giyé goi. Nizor bóinor bodola bóine loibólla, nizor báiyor bodola báiye loibólla. Añára fottí ekzone dua goríyum, añárár maa boinaindólla, añárár murubbi ókkolla, añárár báiyaindólla. Mor báiyain, aññí hotá yián hoitó saiyum, añára zedún báiyain ze elakat así, aijja Iurup kanthirit, Malaysiat, Saudi Arobot, ze ze decót así, e decót ma añára góror bútore óile gorí faittám. Añára ekkán góror bútore óile 10, 20 zon, 40 zon, 100 zon aní dhaki góror bútore óile gorí faittám. Añára fura kuailla, añára gorí no fari. Añára ki loiyóre así fori, thiañ loi, foicá loi, ham horos loi, endilla gorí fori roiyí de. Háire afsús, afsús gorá foribó. Aziya añára onora afsús no gorír bóli, aziya añárar uore eto ziya iín ódde. Añára soó ekkán zinis sailé añára buzí fariyum. Ódode Mogor bútore yó dec bidecór mazé asé. Taráttu endilla zora zora noó. Bidec ziín aigiyé goi, añárár koumor bútore, iín beggún zora zora. Aijja zora zora noóito bóli, aziya ze ze decót asé e decór mazé guzora foitto, hañda fore de din. Aziya hañdi hañdi yad gorá fore de endilla din. Toi añára hone gorí faijjí? Gorí no fari. Ze tará niki borkuailla, ítara gorí félaiyé. Foranoré baát tulói gorí félaiyé. Toi añára gorí no fari. Añára dhoóñr fura kuaillar bútore, éçe bútore. Toi yíanolla bóli aññí hoiyúm, mor báiyain, añára fottí ekzonottún endilla toufik loiyóre, endilla 25 Ogos loiyóre, añárattún fottí ekzonottú abas tulón saá. Tóile añárár murubbi ókkole hoiyé dé onora fúinno, añárár Cék Burháne hoói diyé dé fúinno, 100-or mazé 30% óile síyasot thebilor mazé boiyóre ham gorí fare. Toóu añára síyasot 30%-or mazé añára 10% uddá nogorí. Laráir moidanor mazé 70% ham gorá foré bóli hoór. Nizor gaa lou diya foré, zan diya foré, mal diya foré, iín laráir moidanor mazé gorá foré. Tóile síyasot, political, iín 30%-or mazé táa foré, táa noforé dé nohó. Añára onorá síyasot goillé yó, añára síyasot endilla gorí de, Ziín niki Iuróp kanthirit así, lal mikká uggúa zodi manúic dekíle, mane lal samara hoó deri, añárar hotár mazé fera yían hoó deri. Endilla uggúa manúic dekíle, íbar dháke tíaiyóre ekkán fotó maron, koumor muúntu aní don WhatsAppot. Mor bái ain, añára yían nogorí. Ei lal samaraye honódin añáráre bála adde bura gorí nofaribóu. Bálaiyó gorí nofaribóu, buraiyó gorí nofaribóu. Bála adde bura Allattú gorá foribóu. Añáráttu kucíc gorá foribóu. Añára kucíc zodi gorí faridde zodi óile, añára kamiyabit tákiyum de. Ar noóile kamiyabit notákiyum. Toi yíanolla bóli aññí añár koumoré yián hoitó mone hoór, añárár maa boinain rastat lami giyói de ehsas gorí faijjé. Añárár maa boinain de, ziín niki Bangladecór muhajir kemor mazé asé de maa boinain baf báiyain ókkol, iíne ehsas gorí faijjé ehón. Toi añáráttu baáre así de iínottún, ar moidanor bútore asé de iínottún, añáráttu ki gorá foribóu? Añáráttu ehón zon foti foti hátiyar dóri Arkanor moidanor mazé ehón laráir ham gorá foribóu. Siyasot goríya siyasot gorók, tebilot boiya tebilot boiyók, gom gom faní, gom gom mas, gom gom gusto hoiya hoók. Añára iínor uore eteraz goríyore honó laf nái. Añáráttu ham gorítte mone hoilé, añáráttu kiliyar gorí, Arkanor moidanor mazé ehón jihad zari gorí diya foredde. Ek fuçá edde bondó noó. Zeén niki bondó noó. Arkanor mazé ehón fuainde, noujuwan ókkole, háfes fuainde, moloi fuainde, ancto jomat, 10 jomat, fañs jomat foijjé de fuainde, beggúne hoódde añára ar fonná nofoijjúm. Hás gorí Aikkafor hárir ikkár fuainde. Añára ar fonná nofoijjúm, añáráre rasta dahái do, añáráre rasta gorí do, añára dhairek Arkanor jihátor gujja honnót, yíñot zaiyóre añára eéthi óiyum boi. Añára jan, mal, añára beggún kurbani gorí félaiyum boi. Eén hoódde báiyain asé. Toóu añára onoráttun yían rasta gorí diya foribóu, zetará nosinér, ítararé rasta gorí diya foribóu. Úde zaito hoilé noóibou, úde dawot dilé noóibou, añáráttu rasta gorí diya foribóu. Folana zagat aiyó, folana rasta bái aiyó, folana, folana zagat tíyo. Añára exercise gorí loi. Endilla hoiyóre rasta dahái diya foribóu. Tóiyóre añára Arkanor moidanor fouji ókkol otometik fuain ói zaiboi. Ehón fottí farat, fottí farar mazé Allar rahámot noujuwan ókkol olredi toiyari. Mondu Busidongor hotá hoi no fari. Mondu Busidongottún aijó elaniya no aiyé. Ziyór mazé toiyari asé, yíyor mazé yían aijó no fúni. Tóile Mondu Busidongor baáre ziín asé, iínoré onorá ziíne niki añárár fridom faitar ókkol asó, iíne rasta gorí do. Olredi rasta gorí do. Aññí zeddúr niki information loiyí, faiyí, iín mozi hoóidde kiliyar. Mondu Busidong baade oinno zagattún, oinno oinno farattún, oinno oinno elakattún fuain ókkol onorár gujjat aibólla, onoráre tuaibólla, endilla fottí gór gór, fottí noujuwan ókkol toiyarit asé, kucíc gorát asé, mehénnot gorát asé. Toóu añára onorá rasta zodi dahái nodilé, añárár báiyain keéngorí aibóu, añárár fuain keéngorí aibóu? Aññí acá goríyum, añárár fridom faitar murubbi ókkol, ektivist ókkol, onorá e fuaindóre dawot dilé noóibo, rasta, thíkana onorá dahái do, fuain góluk gái. Ehón añáráttu 25 Ogostor yadgiri giyé goi, añáráttu beggún monot uiththé, añára ar bordac gorí nofarír. Arkanor mazé loodon sára ar kessú nái, maramari gorón sára ar kessú nái, maron adde moron baade ar kessú nái. Zendilla gorí niki añáráre jenosaid goijjé, añáráre maijjé háitte, endilla gorí añáráttu no mara foribó, haça foribó, mora foribó. Honó halotor mazé añára bodola loi no faijjum, úda abas tuli tuli. Acá gorí de añár maa boinain, baf báiyain ókkol, añár murubbi ókkol, freedom fighteror murubbi ókkol, activist ókkol, onára fottí ekzone añár video yián saiyóre, onára ehsas gorí, añár koumor fuaindóre fottí fara fara asé de inóre rasta dahái diyóre, onárar ódot onára aníba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cukuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like.